Hann var heldur tíðindalítill leikurinn á Hlíðarenda í dag þar sem stórliðin í kvenna knattspyrnunni áttust við ríkjandi Íslandsmeistarar Vals gegn bikarmeisturum Breiðabliks. Markalaust var í hálfleik eftir bragðdauðan fyrri hálfleik og ekki tókst liðunum að skora í síðari hálfleik. En var markalaust eftir venjulegan leiktíma svo farið var í vítaspyrnu keppni. Liðin skoruðu úr fyrstu tveimur spyrnum sínum svo það var allt jafnt 2-2 þegar Þórdís Hrönn klúðraði þriðju spyrnu Vals. Breiðablik komist í forystum en Sandra Sigurðardóttir varði frá Helenu Ósk. Ída María Hermannsdóttir kom Val í forystum en Hildur Antonsdóttir hún þurfti að skora fyrir Blikana en skot hennar fór yfir markið. Elín Metta Jensen fór síðust á punktinn, skoraði af miklu öryggi, tryggði Val fyrsta bikar tímabilsins.